Aba bari omu kutambura okureeba enteekateeka ezi obwe beebembeirwe Chairman wa MK Movement Team omuri Western, Balaam Barugahara. Balaam asiimire abatairemu amaani omu kukyenga ekintu kya MK. The purpose of these activities is to create brotherhood, to create sisterhood, to create togetherness of all Muhoozi supporters in Greater Western. As you would be aware, Bunyoro, Tooro, Kigezi, Ankole teams are playing together. Niinyenda kubanza kusiima abantu abatwireyo bakukwatira ekintu kya MK Movement omuri Kigezi abatari aha bariyo kandi hariho n'abari aha nangwa abataine responsibility today kwonka abatwire bakikwatiriire abo abakugira ngu babaire batariho hati tukabaire tutari aha. We Ambrose agizire ngu n'obu kyakuba kiri ngu bari aha kwombeka ekintu kya General Muhoozi, kwonka abakuru omu kigombe kya NRM babashemereire kubatamu ekitiinisa. Aba babanjuriire bimwe aha bi babatebeekanisiize omuri eby'okurya n'eby'okunywa kandi babanjuriire nk'oku barimu nibaza kuha obuhwezi omu by'amagara byona. Baaba bagambire ngu nyowe mbahaire ente ibiri nangwa na munywani wangye ogu kandi ou muramanya niwe agira orazaarwa hanu ahari Kirima niwe agaba ow'amaani atwire miriyoni ibiri. Come 24th of November 2023 it will be a Friday we expect all of you to come to Kanungu so that we give it a vibe, we give it energy that it deserves to welcome the MK team. Amakuru aga gashakwa Ali Wasswa.